NILIP Press Club Lapen Karbianglong Women Justice Forum Bokajan District Committee atumpen Karlitang Ru SEMSON INGTI aphan ingdeng troksikebra troksi Karli arni Chukihola Mission Tower Krong Thomalong Aningkang Sam Porphai Pli Apor Malom Chikimodu Karlitang Ru SEMSON INGTI Karbianglong afandar mate Karbianglong District nangkewan pivekabang pulo Kedamtang Pharo Kreser Kebra Kep Aningkan Thang ni phai ner kep arni Karlitang Ru SEMSON INGTI pirthe hachelo Lapen alang li reng tika hut penang an methang karbia khayatum toklang ahin kethek ponang ji lapen karbia khaita methang along rilong patdo nang ji pu chepatuk tikangsi kedamtang Pharo Kreser kebra plikebra ner kep aningkan thang ni phai ingkora ner kep arni heloving adim sangteap chu endam juilo Pining an ke Karlitang Ru SEMSON INGTI Karli arni ingdeng troksikebra troksi plengsi NILIP Press Club afandar mate Chukihola Police Station Chairman Ilison Timung ahin pen Japonsi Karbianglong District afandar Karlitang Ru SEMSON INGTI Karli arni chikimodu Laso ahut Karbianglong Women Justice Forum Bokajan District Committee amaipi Malika Kropi lapen Arya Sang Hoatum chetong dunsi Karlitang Ru SEMSON INGTI akaya lamo milur ke kai manpeng kachipi ang the Karlitang Ru SEMSON INGTI aphan chikimo pon kachikimo amayalong Karbianglong ilitum momota Karlitang Ru SEMSON INGTI aphan ke chetengni nangni kai ke arnita chikimo nangji pirthe kahache arnita chikimo du nangji lapen Kadoka Veta Ru SEMSON INGTI ason Charlie du nangji pusi NILIP Press Club afandar Chukihola Police Station Chairman Ilison Timung pen ningje Chukihola pen Philip Tiso report TK News Kangalong Mission Tiniali Mate Mission Tower Krong Thomalong NILIP Press Club pen Kepeman Pon Abang so Ingkan Troksikebra Troksi Karlitang Ru SEMSON INGTI Pirtun pen HO Ingkan Troksikebra Troksi Kichok Arni Women Justice NILIP aro tumpen silang pe alang di ini pirthi pengen chuar ni alang di Karlitang Ru SEMSON INGTI akar jong sining hemreng me kele dundong ji arnam arnian long itu dundong dia pan ini itu NILIP aro Women Justice lapen NILIP Press Club silang pet alang di puthak labang so ajai mekedeng pon lapen ke alang di Arjong hemring me kili jepan also Ru SEMSON INGTI ingkan troksikebra troksi alang di period pengi chuar ni Women Justice lapen NILIP Press Club atum kalom so apor NC alang di jong jepan arnam arni hai hang pilo lapen ke pini ilitum ingkan troksikebra troksi SEMSON INGTI alang di period ke chuar Lapang so troksikebra troksi ang deng penke dito mang tin pa anutin ahem tin lapen adontin sta me pini ilitum seme si dang pon nengji lapang so seme ke dang pon ke hello pini Ru SEMSON INGTI itu ma pilong ri ilitum aphan epekelang tekang lapen ik ewan pi ason tak taksi pini ilitum pilong ri kepeklar ke pa putin pa anutin ta ilitum porto lapang so ang bor kato besa me ini labang so ingkan troksikebra troksi adang di kecewoy arni pen jutum semitang pensi jutum bang tin panukin sami jutum labang so ang deng pon nang posi NILIP Press Club founder hoy pen nili Karbianglong ara lapan bang tin kan sami labang so hong jai pen tuning vi pen pachini pan NILIP Press Club tumpan kirupilo pini nili tumladang so ili tumapan Karbianglong along ili tumapan mithang along ri matangte mithang hem donang ji po ili tumapan ili pu Ru SEMSON INGTI ikejate kang matangte ke klem te kang aputha kapansin ili tumpini nili Press Club pen ili tum nili Karbianglong Women Justice Forum pen Jingrum si labang so Ru SEMSON INGTI pan kachikimo ang hekdeng kondo si non kibang dilang anarse kami ili tumpan Ibi tikang naron natang an Ru SEMSON INGTI kipaklar tikang sontosi kado kabisita militum Karbianglong arat lapen ilitum non kiturmi obe imitum asitami lawang so ilitum pan towar kengkam kimi keche Georgia panle kado kabisita me ilitum
cerap nangji lapen bor inangji la sija semet ilitum ru SEMSON singingti apan se pini kachikimo ang thek pensi nilitum lada cetong nak singrom